Hello guys. May buntag na itong tanan diya sa Pilipinas. O guys, na kami karon diri sa Manawag, no? We came here guys to pray and also para sa prayers po sa board exam sa ko ang anak na si Nikki. And ayan guys, it's been 25 years since I was here and I hardly recognize the place anymore guys. Kay dugay na kayo, no? It's been 25 years na ko diri para mag-ampo para sa mo ang board exam sa medicine sa una, and true enough guys, di pasar ko. So akong part sa pag-anhibalik is to actually pray and to say thanks to the Our Lady of Rosary Manawag. And pasalamat lang guys at the same time para sa akong daughter po sa iyahang boarding exam sa nursing. So ayan guys, this is the church of Minor Basilica of Our Lady of Rosary of Manawag. So Bogo guys, ika pa sa Hong Kong and grabe yung biyahe, non-stop na lakaw guys. So ayan guys, no, this is the Our Lady of Manawag. And ayan guys, idala na ko akong anak diri kay para mag-ampo guys pohon para sa yung board exam. And ayan, so di na gyud ko ka recognize sa place guys kay 25 years ako na gyud ko ikausaban diri guys, no. So ayan, so atulay pakita gamay ang Our Lady of Manawag. And ayan, dito mo sulod guys. This is a 16th century church guys, no? And daghan gid siya mga miracle nga na-perform guys. Healing as well as success sa mga exams ug uban pa guys. So daghan tao karon because today is a Saturday. And nasa yung mga masses nga gi-healed diri guys. Okay, so lang ipakita nato gamay ang atong Our Lady of Manawag guys. So ayan guys, na siya yung mga meaning ang color ana niya, no, sa iyang dress uban pa. And she performs a lot of miracle guys. Okay, kung makita niyo ang walls ani nga simbahan guys, luma pa gid, no, tanawa gud ang structure ani, mao ni mga classic signs sa mga unang panahon nga mga church guys. Ayan guys, matuta sa gallery. May museum dito guys, no, tanawan lang to kadiyot guys, no. So, maraming atong museum sa sulod. And this is a representation of the Our Lady of Rosary of Manawag guys, no. So daghang mga rebulto diri nga atong makita. Bawal day, bawal ng picture guys. Alright. Bawal day mag-picture sa sulod sa museum, so gawas na lang ni. So ayan guys, atong pangitaon ang ilahang candle gallery para makalight tag candle guys bago may muli. So this is what they call the candle gallery. And ayun guys, palit siguro ka candle dari. Mao nila mga prices guys, natay tag 27, 20, and 13, 11, and 6 guys. So right, depende sa kadakon. Alright, and then mo light ta dito guys, no. Yan guys, mana si Our Lady of Rosary of Manawag guys. Okay. Alright guys, so finally amo nang nasay ang mga prayers. So ayan guys, no, pagmali mo sa Our Lady Rosary of Manawag guys, it's a long travel. It's about almost 5 hours guys of travel by bus. And ayan, so hopefully guys makanisad mo, no, and see you the next time. Bye bye.